Hey guys, welcome back to my channel and another video. Lasi arje dingklui aphi ako pini chetong longlelo. Pini a-vlog abangke lapuson neli lengkhat pa. Neli life along kechengsi car kasolai pu kacharli. Apu ek gari jo, ek Biplab gari. Lasi ne koson ma kacharli thek ma thekthe ma pu nanglitum nanglang noi. Lapen alangli channel ta do, alangli channel amen sama? Fatafati Vlogs. Oh, neli description along link pipo, alangli aphan ta support amo, subscribe mo alangli channel ta. Lapen ho pu anung kedo hu lata, wala ta alangli channel ta dolo. Channel nam tu koson? Wala? Indian Vlogs. Indian Vlogs. Alanglitum banghini a-channel ta neli description along pipo, alanglitum aphan ta subscribe amo, lapen support dun surai na. Lasi non neli, yo, kacharli chenglang, lasi koson ma, nanglang na dei ya. Apu ik si nangthanpo yo. Lalo, neli thanpo. Tangte nanglang na dei. Hapu do bai hoi na dei, asap so extra, hapu. Hoi dei. Oh, puno extra sa hoi na. Anke puno tu ephoi chabi son haweng ho padu er na dei. Padu er. Oh, padu er. Put sa hoi na. Oh, chok, oh, machi sar. Asap so dong. Oh. Oh. Anke, oh, puno tu, oh, clutch abang dong jut. Dong. Dong jut. Anke lapu gear abangke, gear abang han ba. La three gear se dak neutral ma dei. Pu one gear abangke pu pakrep jam nangpo, one gear pu. Atha. Oh, anke lapu, oh, la B abang brake lo, A clutch, A B C, A abang accelerator. Anke B abang brake, C abang clutch lo he. Anke pu nathu lo joi nangpo, pu nathu dubai joi nangpo dei. Accelerator. Aphrang lo phakri, lo phakri. Lo joi, lo joi. Pu nathu. Don nanglitum. Kechengsi pen thekdet. Neli idea do kai pen. Idea do. Mana si thekdam ada son je. Thek-e lang ya. Aku charli bom thekbompo. Non gear change pada yo, gear change. Gear change, three gear, two gear aphi. Oh, tak banyak. Non gear change pada yo. Gear change pada. Two gear arung ano. Anke pu ako, oh, three. Ako do bai join. Lake three gear lo. Three gear lo. Three gear lo. Non abangke ninuvet, ninuvet try po. Lapu ekdom video angkor po, ninuvet try po ne dei, nanglang ne. Na. Lasi don marlitum ta vek lo yo, theklo bon. Koson lo? Ik theklo dei? Theklo. First time dei, first time ke theklo bon. Ke theklo. Neli idea do, akai ta idea do, neli along, pu YouTube along, lahai along lang pu. Ane kosonsi ke drive ning ma, kosonsi accelerator, gear, brake lahai kesak ning ma, lahai ne thek thek. Seta vekve pilang, pini first veklo. Thek, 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 thek. Pu ik gari yo, than alangliphan, alangli si thanlo, ama choro lo ik anta. Thank you lo. Mat pini a-video abang ke pan avelo, mo next video along chetong thunang, neli mobile nami pusi puhon nang along ta namlongle lang. Na namlo pote daily vlog theklong bang litum. Dei, lasi pini a-vlog abang ke pan avelo.